Vitacittaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo tu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, yo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Māso supaṭipattiguṇādiyutto yo dhammikho ariyapuggalāsaṅghaseṭṭho sīlābhibrahmavarasayakkāyacitto vandāmahaṃ tamariyañāṇagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ saṅghāsmi dāso va. Saṅgho me sāmikissaro saṅgho ātā ca vidhātā ca hitassa me saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ saṅgho tu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ สอบ 13, 14 14, 15. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantaṃ vijāyu sambodhiṃ anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamā mi buddhaṃ aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujukamaggo ayaṃ sandiṭṭhiko niyyāniko taṃ paṇamā mi dhammaṃ saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo sandiṭṭhiyo sabbamalappahīno punehi nekehi samiddhipate anāsavo taṃ paṇamā mi saṅghaṃ namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ namāmi saṅghaṃ sāvakaṃ namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānābhigamanupayaṃ namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ ācāyo no bhante ācāgamā yathābalaṃ yathāmūḷhaṃ yathākusalaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyā saṅkhātesu pañcasu ratanattayesu vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā simhādi svāhākā dhammaṃ paṭikaroma. Tesañno bhante buddhādiratanaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu ñātiṃ saṃvarissāma punevaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā pūjā arahe pūjā yato bodhi tiñca sāvake papañca sāvatikanti tiṇṇe lokapariddeve te tādiсе pūjā nibbute puññasaṅkhātuṃ imetamāpi kenaci iminā aggidūpakuṭārā pūjā katvā kammena metteyya buddhassa naṃ labhāmehaṃ yāvadūpajjhāti buddho metteyyo pūjito saṃsāre saṃsarantopi nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Paṭhamaṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ adesesi dhammacakkam anuttaraṃ dhammavaraṃ loke appaṭivattiyaṃ tathāgato antapaṭipatti ca majjhimā caturāsītisahassadhammacakkhiṃsu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ āmena ujuṭaṃ sutaṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā āpajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Kho pana bhikkhave abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anāsavo. Na bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Yadidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ bhāvetabbanti. me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitatthi me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave pubbe anesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ sammadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake mānabrahmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā phuṭṭhitā nibbutabbaoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Ekasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa brahmaccakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca atthaladdhā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyā Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī Sabbītiyo vivajjantu, paranimmitavasavattinaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Ekaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattana-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo vissanti nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me Anuruddho Sāriputto ca dakkhiṇe Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulā Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī ime pañca nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Matthaparitañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahī jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapajjara paṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Ca mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā sati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, tāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayapaṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สมาธิ สมาธิ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjaniyaṃ mahācetiyaṃ saddhānaṃ buddhassa sāsane manoharā sambuddhānaṃ lokamūle divisuddhaṃ etampi sirasā sādhu samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayo. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. ดอยสุเทพ Suvaṇṇacetiyaṃ kesavāṇamatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ suddhāvāsamatthaṃ nāḷāravehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsananiyāni ketimokkhapādamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ padhammaṃ pabbajitahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ขอมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุข กันไปทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ จากไหนกันเยอะแยะ แสดงความญาติโยมร่วมกันทำวัตรสวดมนต์วันนี้ วัน 15 ค่ำ วันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะ วันฟังธรรม วันที่พระสงฆ์ สงฆ์สามเณร พุทธศาสนิกชน เราทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลความดีด้วยการรักษาศีล เจริญภาวนา สวดมนต์ ไหว้พระ หรือว่าเป็นการสั่งสมบุญกุศล กุศลความดีให้กับตัวเองโดยยิ่งๆ ขึ้นไป เรียกว่า เราก็มีโอกาสทำทุกวันนะ การทำบุญ ทำกุศล ทำการพัฒนา หรือว่าการสั่งสมความดีของแต่ละบุคคล ล้วนแต่เราได้ทำทุกวัน เมื่อเราทำอยู่ทุกวัน เนืองนิด ในแต่ละวันนั้น มากน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าให้ตั้งอยู่ในฐานของความดี นั่นก็คือกายดี วาจาดี ใจดี ตามสถานการณ์ ตามโอกาส ตามเวลาของเรา แม้ทำได้ทุกวันทุกวันก็เป็นกุศล เป็นความดี เป็นบุญของเรา เมื่ออย่างเราวันพระ เราได้มาไหว้พระ สวดมนต์อย่างนี้ เป็นกิจลักษณะ เป็นอย่างนี้ ก็เป็นโอกาสเพิ่มมากขึ้นไปอีก เรียกว่าก็เป็นการส่งเสริม เรียกว่าส่งเสริมความดีที่มีอยู่แล้ว ให้เจริญยิ่งๆ ขึ้นไป หนึ่ง ระวัง เรียกว่าระวังไม่ทำความชั่ว หรือระวังไม่ให้อกุศลมันเกิดขึ้น อันที่มันเกิดขึ้นมีอยู่ ก็ต้องพยายามละมัน ละมัน ชำระมัน อันที่เรียกว่าชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้บ สุทธิ์จากตัณหา บริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ขจัดไปทีละเล็กทีละน้อย ขจัดไปจากหยาบไปจนละเอียด หยาบก็ขจัดด้วยอะไร ขจัดด้วยศีล ขจัดด้วยทาน อย่างที่เราทำ ให้ขัดเกลา ขัดเกลาชำระออกไป ออกไปทีละน้อย เมื่อชำระออกไปแล้ว มันก็เหมือนอุปมาเหมือนกับที่เราล้างถ้วยล้างจานล้างอะไร ซักผ้า สิ่งสกปรกมันก็ออกไป มันได้ พอเราใส่อะไรเข้าไป ใส่ความดี ใส่กลิ่นหอมเข้าไป ใส่ความดี ใส่กลิ่นหอมคืออะไร ใส่ศีล ใส่ทานเข้าไป มันก็เหมือนกับผงซักฟอก เหมือนกับน้ำยาซักผ้า น้ำยาทำผ้า น้ำหอม ก็ใส่เข้าไป ก็กลิ่นหอม ก็หอม มันก็ทำให้มีความเป็นที่ชอบอกชอบใจ เป็นที่ยินดีแก่คนที่ได้เห็นได้พบได้เจอได้อยู่ร่วม เรียกว่าของกลิ่นศีล ของกลิ่นทาน ก็เป็นของเรา เข้าใกล้แล้ว โอ้ คนนี้กลิ่นหอมดี หอม ของอะไร ของความดี ถ้าหอมของดี คนเดินผ่านก็ชื่นใจ เดินผ่านถ้าเหม็นอะไร เหม็นอับจังเลย คนก็ไม่ชอบเข้าใกล้ ก็เหมือนเดียวกัน อันนี้อุปมา ก็ในเมื่อมันดีอยู่แล้ว มันหอมอยู่แล้ว ก็รักษาไว้ เราเน้นความดี คือศีลทาน เรารักษาไว้ ทำไว้ เพิ่มไว้ เรียกว่าภาวนา คือทำให้มันดีขึ้น ให้มันเจริญไปเรื่อยๆ สั่งสมไว้ในตัวเรา เป็นบุญในชาตินี้ด้วย เป็นบุญไว้ต่อไปในภายภาคหน้าด้วย ชาติหน้าจะได้เมื่อไหร่ ก็ได้เมื่อเราละโลกนี้ไปแล้ว มันก็เรียกว่าโลกหน้า โลกหน้าก็คือสุคติภพ สวรรค์มีที่ไปเป็นเบื้องหน้า เรียกว่าไปเป็นเทวดา เทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายเมื่อเสวยบุญ จะหมดบุญแล้ว เทวดาทั้งหลายปรารถนา จะมาเกิดที่ไหน มาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีใครไปเกิด ไม่อยากไปเกิดในภพอื่น เพราะว่าขอให้ได้เกิดในโลกมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้อยู่ในเสวยลาภ คือตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมของพระพุทธเจ้านานๆ เทวดาทั้งหลายเมื่อจะหมดบุญ เขาจะมาอวยพรกัน เขาจะอวยพรให้กัน แต่ว่า ประสุทธิ์นะ นึกๆ อยู่อย่างเดียวนะ มันมีนะ มันมีในนิทาน มีในชาดก มีในพระสูตรที่พระเจ้าทรงแสดงนะ เทวดาทั้งหลายเมื่อหมดบุญนะ หมดบุญก็จะมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสั่งสมบุญบารมี เพื่อสั่งสมบุญในโลกมนุษย์ สั่งสมไว้เรื่อยๆ สั่งสมแล้วก็ได้สวรรค์ ได้สวรรค์แล้วเมื่อมันหมดจดบริสุทธิ์ผ่องใส พระอรหันตสาวกทั้งหลาย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นมนุษย์ เป็นมหาบุรุษ เห็นไหมล่ะ บริสุทธิ์จากกิเลส ก็อาศัยภาวะความเป็นมนุษย์ โลกธรรม กำจัดกิเลสได้ พ้นจากกิเลสได้ ก็ในภาวะของความเป็นมนุษย์เองนะ อันนี้คือว่าเทวดาทั้งหลายก็ปรารถนา ขอให้ได้เกิดในโลกมนุษย์ ให้ได้พบพระพุทธศาสนาในช่วงอันนั้นกับหนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์นี้ก็ได้ และขอให้ได้ประพฤติปฏิบัติตั้งมั่นในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ขอให้ตั้งอยู่ในลาภอันอันมี ลาภที่ว่านี้ก็คือพระธรรมของคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์นั่นเอง นี่ก็ นี่เป็นบุญของเราเอง บุญยิ่งใหญ่ เราก็ได้ทำ เราก็ไม่ได้ทิ้งไป ก็ขออนุโมทนากับตัวสาธุชนทั้งหลาย ขอกุศลบุญทานศรัทธาตั้งมั่นที่ ฮะ ไม่ใช่ เอาน้ำไป นี่น้ำมากะ สั้น เนี่ยมันเปิดอันนี้แหละ อันนี้มันเปิดไอ้ เจียน ไลฟ์ Iminā puññakammena กรวดน้ำนะ ใครมีที่กรวดน้ำ Iminā puññakammena ขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ ทั้งภพทุกชาติอย่างยิ่ง จงได้มาประมวลรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อุดหนุนค้ำชูนำส่ง ให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญในธรรม ของพระธรรมอยู่ยิ่งขึ้นไป บุญสัมมาปฏิบัติ บุญมรรคมีองค์แปด บุญกิริยาสูตรสาม บุญกิริยาสูตร 10 บุญทานศีลภาวนา บุญศีลสมาธิปัญญา บุญทั้งหลายทั้งปวง จงได้มวลรวมกันอุทิศส่งบุญหา พ่อเกิดแม่เกิด ผู้ส่งข้าพเจ้ามาเกิด ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ท่านครู ข้าพเจ้าท่านสอนสอน เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าท่านสอนสอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าท่านสอน ที่ส่งสอนให้ทุกท่านทุกคนทุกองค์ ขอท่านสอนสอน ผลสมภัยแผ่ไปหาทุกท่านทุกคนทุกองค์ ขอรับผลพระเจ้า ขอรับผลสมผล พระอาทิตย์หัวเสา หาญาติของข้าพเจ้า และญาติของทุกท่านทุกคน ที่ล่วงลับไปแล้ว เอ่ยชื่อเอง ข้าพเจ้าจะรับผลของญาติ พระอาทิตย์หัวเสา มาหาญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ ในหมู่บ้านญาติญาติญาติญาติ นี่ไปหายังพระเวรกรคุณครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าขอรับสอน อันนี้พระครูหมอนธรรมประยุทธ์ พระครูพิรุณธรรมภูวิทย์ เจ้าเทียนศิโรจน์ บัญชีแก้ว อาจารย์สุภาธิยานนท์ อาจารย์กาบัญชา วัชรเจริญพันธ์ ในบัญชีแก้ว ในบัญชีแก้ว ขอรับสอนในวันที่เราเชิญในความเรียนรู้ สองสอนชั้นฟ้า ครูบาอาจารย์ อาจารย์ มจร เชียงใหม่ พระครูบาอาจารย์เทศอินเดีย ผู้ศึกษาวิชามอ ชั้นปริญญาโท ปริญญาเอก สาระสอนสอน พระเจ้าที่ทรงโปรดทุกท่านทุกคนทุกองค์ แต่เทศน์สอนสอนในอดีตเจ้าวัดท่านทรงสำเร็จสมเด็จสังฆราชหลวงเทวดาหลวงเอก เทวดารักษาพุทธโลก โลกวัดหลวงเทวดารักษาประธานโลกนี้ พระปู่ขาวพญานาคราช ญาติโยมพระยมพระโนสุวรรณ ผู้ที่ทรงในสังฆราช เราทรงสอนเทวดาทั้งหลายทั้งปวง เราทรงสอนบุญกุศลให้แผ่ไปทุกท่านทุกคนองค์ เทวดารักษาท่านทั้งหลาย ญาติของท่านทั้งหลาย ขอรับทรงสอน ให้ทรงสอนสอนหายังผู้ต่างโลกเลย เทวดาพระปู่ขาวพญานาคราช ญาติโยม เทศน์มงคลสอนธรรม เป็นองค์พระสงฆ์สอนเทศน์หลักฐาน แผ่เทศน์มงคลสอน ผมมีการเทศน์มงคลสอน สอนสอนให้แผ่หาทุกท่านทุกตนองค์และพระเทศน์มงคลสอน มีสารพัดเทศน์มงคลสอน คนสอนให้แผ่หายัง พระคุณพระธรรมสอน พระเทศน์มงคลสอนธรรม Rukkhatevā, ākāsapabbatadevatā, bhummadevā, cātummahārājikā devatā, tāvatiṃsā devatā, yāmā devatā, tusitā devatā, nimmānaratī devatā, paranimmitavasavattī devatā ขอรับสอนแต่พระพรหมทุกชั้น อรูปภพทุกชั้น ขอรับสอน บุญสอนให้แผ่ไป ทุกทางโลกเรียบร้อย ขอรับสอนที่ว่าเจ้าที่นั่งของเจ้าบนที่ตั้งที่เราทำหน้าที่ นั่นคือที่ราศีจตุธรรมราชาเป็นเรารับสอน ขอบุญสอนให้แผ่ปัญหา ขอรับรู้รับรวยโชคดีสิ่งนี้ ขอสมหวังเจริญ ขอที่สมุทรสาครทุกท่านทุกตนองค์ ขอที่สมุทรสาครทุกท่านทุกคนทั้งหลาย ถวายเป็นพระสงฆ์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยสูงๆ ยิ่งขึ้นไป ถวายเป็นพระสงฆ์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินี พระพันปีหลวง พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ ขอทรงพระเจริญ พระคณิษฐาธิราช ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นพรชั่วกาลนาน ขอที่สมุทรสาครถวายเป็นพระสงฆ์สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาพระองค์พา ขอทรงหายพระประชวรด้วยเถิด ขอที่สมุทรสาครทุกท่านทุกคนพระองค์ได้ขอพระบรมคุณที่สมุทรสาคร สมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป สังฆาธิการทุกระดับชั้น และผู้ทรงสามเณรทั่วราชอาณาจักร และนอกราชอาณาจักร มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมสูงยิ่งขึ้นไป ขอถวายเป็นราชสมบัติทุกท่านทุกคน และขอเป็นบุญกุศลให้ทุกท่านทุกคน และขอที่สมุทรสาคร หาสรรพสัตว์ทั้งหลาย และมีส่วนร่วมมีความสุขด้วย นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวงกรม กรมกอง แพทย์ หมอ พยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจ ทหาร ตชด. ตลอดถึงกระทรวงของกรมกอง และผู้มีคุณต่อประเทศชาติ ผู้ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ฝ่ายราชสโมสร ข้าราชบริพารทั้งหลาย ราชสโมสร ทหาร องคมนตรี คณะองคมนตรี คณะ สส คณะ สส สว สว ผู้ความฝ่ายค้าน ผู้ทำประโยชน์ นิติบัญญัติ ตุลาการ ผู้บริหาร ทุกระดับชั้น ให้เกิดความสุขความเจริญ ขอบุญส่งให้แก่ท่านสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ทุกท่านทุกตนพระองค์ และขอข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ และเพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้จงมีความสุขความเจริญ มีเงินทอง ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เนี่ย sukhaṃ balaṃ ถอดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครเก็บเหรียญไว้ไหนหมด ฮะ Somebody keep quiet. Quiet. Okay. สวัสดีทุกท่านทุกคน แม่ใบหม่อน สวัสดี จุกคิด อาจารย์พิชิต หนึ่งราชสตางค์ ก็จะลงละ อ๋อ จ้า ถ้ามีดอกไม้ คนละหนึ่งดอก สวัสดีทุกท่านทุกคน วันนี้วันพระ ก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข ง่วงแล้ว นี่ไม่ได้พักผ่อนเลยวันพระเนี่ย คนมาทั้งวัน นี่ไกลขึ้นมาเลยเหรอ ไม่เป็นไร ดอกก็ไม่มี ขอสองดอก ไม่ขึ้นใช่ไหม ใครมีดอกไม้หนึ่งดอก ช่วยเมตตาวันพระวันศีลโทษเถิด หนึ่งดอกก็ไม่มีหรอ จิจิจังเลย วันนี้ทำวัตรสวดมนต์เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้เช้าตี 5 15 นาทีทำวัตรเช้า หลังทำวัตรเช้าเสร็จ 6 โมงก็จะได้มาคุยธรรมะต่อ พรุ่งนี้เชิญมาเข้าฟังธรรมะในตอนเช้า ใครที่เข้ามาใหม่ ใครที่เข้ามาในห้องครู แล้วมีโค้ช ก็ขอให้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูแพลตฟอร์ม มีธรรมะทั้งหลายอยู่ข้างใน สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนหาฝูงหาใครก็ได้ บางอย่างก็ลบไปแล้ว ถ้ากลัวจะถูกลบ ไม่ทันได้ดูก็ช่วยแชร์ แชร์ไว้ดู แชร์ไปด้วย เอาละ อยู่ข้างนอกยุงเยอะ อยู่ข้างในดีกว่า นี่วัดโคกมลีตามค่ำคืน ทุกคนยังมากันอยู่ หนุ่มสาว วัยรุ่นหนุ่มสาว มาไหว้พระขอพรแม่ เนี่ย อะไรครับ กินข้าวอยู่ที่ 500 ก่อน ปัด 500 เก็บอันนี้ไว้ เก็บ เก็บ เนี่ย นี่ เน้น เก็บเก้าอี้น่ะ เอานี่ขึ้นบนเนี่ย น้ำใครกินไม่หมด ไว้ที่เดิม เอาโต๊ะมานี่ ไหนไปกิมเอาไปวัดสิ พูกมาตอนจะไปประชุมนั่นน่ะ วัดลำเปิง ขึ้นมาบนนี่ ไป ตีน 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 ยก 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 สาธุ เน้นเอานี่ไหมเนี่ย เอาที่เช็คเอานะ ป๋องสีฟ้า ฝามา แข็งๆ ตัวฝาด้วย ใช่ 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 อีกอัน เออ เอาใส่น้ำร้อนเขย่าก่อน นี่หมดแล้ว อันนี้ไปประชุมแวะซื้ออันนี้ด้วย เอา โอ้ มือเลย เต็มละ จ้า สวัสดีจ้า ขอบใจดอกไม้หนึ่งดอก ขึ้นห้องด้วยหรือเปล่า คน ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ ได้ทราบว่าคุณอักเปิดห้องหรือเปล่า อ๋อ รอหลวงพ่อ ก็เดี๋ยวตามหลวงพ่อไปก็แล้วกันในห้องนี้ ตามครูบามีโค้ชไปก็แล้วกัน ขอมีความสุขความเจริญ สาธุ เดี๋ยวตามห้องนี้ไปนะ ขอยุติไปก่อน เดี๋ยวไปขึ้นอีกห้องหนึ่ง ก็ห้องคุณมณีธรนะ แล้วก็ขอ วันนี้เจอกันตี 5 ทำวัตร